Kedamtang ningkan 2019 aningkan ahut pen KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei amahang pathekpondet pen pining ningkan 2024 aningkan nangchoksi ingdeng throk KKCA amahang kethek arni ketalon ponji aphan pherangke amei kangni pon. Lasonsi kuru avete nim reng un-e, nim avete jutang reng un-e pu athepi enponsi Karbi Kurusar Chingrum Amei mate KKCA atum pen non nangkeleji niphai 16 arni Volongkom Aji pathu aklam along ingdeng throk KKCA amahang kethek arni ketalon pon along nim kekroi bangphu bangphi atum do-an tame nangkachetongdunji aphansi KKCA ameiphu Teron Pongsi mate Dhansing Teron pen ningje pon. Non kevangji Volongkom Aji along nelitum ingdeng throk KKCA amahang kethek ketalonji chesik chedang pon-etlo, lasi apor tebok-etlo. Non kevangji Urmi arni mate Chiti 16 arni abangke itum laso amei arnisi apharman padoponji. Lasi kadokave alam kipudamji abangke hajasemet ilitum a-Karbi akhei abang kopi apotsi ning isi avedet ma, lasi kadokave ta kaningje ke-ong. Lasi nelitum KKCA pen ri tarliplo, kachinidam abangke itum akhei ke arnam arni aphan karkli kaphejo atum jasemet non ke-ong ke karkli kaphejo si ke-ong. Lasi karkli kaphejo pen kachetong dam. Thapso gamlong abang itum la hor han arnam aphan panongpo, ala kejun paphrangdun rong, pensi karkli paphidun rong, asonsi theklong. Lamasi non la kurusar atum aphan kachiningri mate kachingrum, kachepangrum abangke lahelo, kurusar atum aphan chiningriji. Karkli kaphejo abangke arnam alam akam ke kurusar atumsi chepathek chepare nangkokji. Lapen non KKCA amahang kethek arni ketalon pon along aluhi aman peng pen kachopha pon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, man peng alohi Karbi Recho Longsing Ronghang, MP Amarsing Tisso, EM Madhuram Lekthe lapen Rupsing Ingti Kathar atum pen danglok penang an abangphu bangphi atum nangchetongdunji pusi KKCA kongchunbang Welson Tisso pen ningje pon. Labangso rat ameipi along nelitum kachopha pon lake man peng kedo akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM alangliphansi aluhi sarpo aman pen chopha ponlo. Lasi non abangke kurusar atum det kachingrum along abangke don mekar suri ta ahok lahon nelitum anim pereng nangji lapen kuru aphan nelitum ta kacherapdun akenangsot pu isi ajir aroi ason matha pen nangtum kuru along mate Karbi anim keperengji kuru atum kachingrum arni ta nangchetongdunpetpo pusi neli Karbi Kurusar Chingrum Amei along akongchunbang ahin pen nangchiningri padikkrimlo. Karbi akhei arat do-an aphan sitame itum methang anim sining pirthe adang along kiri kesang kapachetangdun unji akemang along Volongkom Aji Sport Complex. News report, Karbi Anglong Live.